Han er død. Praktikkertoqu. Han er død. Alakku tikilluaritsi, 3D spillet, tikilluaritsi. Lethal Company. Hey, here we go. Wow. Koho, you have to change settings. Enable the voice activation. All the All the islands is I find it needed. I contract. Ano, Ah, yes, here we go. Sulileqqaarput pillugu maannakkut suaarsitaalerput. Gonna be a fire because of you. Naa, suinnaallugu imaattorninnginneq. Skal finde nogle scrap. Der er jo big. Så er der 0 to 193 har bingo. Scrap oqimaassi. As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Tigoorangassi tigoorarlunga, ja. Pingajussaasoq soraarsittaavoq. Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset to the company. Asset, great, great asset. Sunaana. Tassa, allamik naamik. Imaattoq, sissuinnassuatsi monsterit Aasiallu, bla, bla, bla. Shadow Man, we got, oh my God. Misigissavat, ajunngilaq, uagut taanna misigereerparput sungiutereerlugu. Patoorpugut. Ja, bare land. Kontrolikkut misilikkaat. Laborantitut pajattu. Laborantitut pissuseqarpoq. Iserutta. Una ajorpasinngilaq. Error! Aa? Come on. We have a stamina, health. Sisamaannarmik paaseqarsinnaavugut, oqimaappallaaraangamik kigaallisarpugut. Massa. Mega fedt spil. Yay. Arpattaata. Kuna? Kuna sangasa missa ulasoqanngilaq. Kuna, kuna. Højt. Run. Kimmeesariartunneraanni, ja. First aid shop. Nearby dead. Nå, vi tager bare branddøren. Oh, what the? Kuna. Kuna. First aid shop, yeah. Yeah, but near the skal lige hurtigt også. Stililerpunga nerisassan. Hammartartoqarpa? Nå. Aatsaat piseqqaassuugatta. Aa, nå. Soqanngilaq. Taava. Uma soqanngilaq. Lock. Lock. Aa! Oh! God damn it. Qanoq? Praktikkertoqu. Anti. Kontrollikkut taama misiliivugut. Ukua keyboardikkut misilittaapput. Uannisi susutukua misilittaapput. Pingajussaat sorarsitaapput. Taama toqarneratut. Uanga iseraluarlunga ingerlaannaq sorarsitaagama misilinnagu. Tusaateqanngilagut. Arnaaqqagamik. We can't get in? Yep. Scheiße. We need keys to go in. So we have to risk our Ukumili saikuttorpakka. KH tusaasinnaanngilatsigit, kisianni tusaasinnaavutsigit. Klokken er kun 4. Vi skal først tilbage klokken 12. Men sukkasuumik imaattorniarsarissavat. Nå, ja. Nakkarpumma. Joo. Ei, uteqqiinnarniaruk. Hvor mange har vi? Pingasut. Hold nu. Oh shit, okay. Matulerpaa. Ja, ummatseq. Malla paasivaa. Oh. Pissittussaala arpanngitsuarami pissinniarlugu. Nakkarfissaqarfik sunaaffa. Nakkarfissaq takunngitsoorujussuaq. Arpaqarluni pissi. Suutai. Tassa taamatut aasiit. Tassa taama scanneriinnaallutit. Nakkariartoqqikkaat. Joo. Uninngaqaarunartoq. Joo. Joo, qanian. Aana, allappoq. Tukulerput. Immaqa main entrance-ikkut. Scannerisuaannaallutit. Ah, no. Ilaanni soqarisaartaarama. Joo. Matuersaatigut. Uanga pisseqqinnianngilanga. Hey guys. Hey. Guys, I hear big footsteps, so be careful. Nå, suna. Tigusassuaq. Sumippi, sumippi? Tummeqqan. Aa. Maattu, silami utaqqisani isinnaavarput. Aa, ilinnassuaq. Qanoq ilittarpa? Tigusarput. Aa. Qanian? Matuersaalilaariarlugu. Tungu. Aju? Matuersaali- Kiituinnarlugu. Aa, matuersaat paarinnassuat, arlaanut mattuteritassuit. Soorlu K9 C2. Ammariartulaarlugit. Maqaana tuumas maliartoraajukku, aa. Joo, maanna aqutsinnassuugut. Sunaana. Imaat. Asia qanillisimavaa. Asiava, no. Asia. Not again. Here we go again. Ammarsinnaasorsuullu aqqutissagit asuluunniit toqugami talimattaviga to. Oh. Oj. Hello there. Aa, qummut nuannerup. Nisilaarlugu. Aamma. Soorlu suli qummut. Marloriaq. Taava. Ja. Uanga missaana. Qummukaqqinnaqa. Naa, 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 sikringi piilerpaa, sikringi piilerpaa. No. Sikringi piilerpaa. Ei. Taava. Maani puut, maani. We got available, available. Balla, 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 balla. Available. I wanna keep my valuable stuff. Aa, paja mamarnerut. Qanoq oqarisarpa? Aa. Wait a minute, where's my valuable one? Taava tamaani iliinnaqaaq. Sumut? Annatam. Maalinnassuat. Aa. 223 plus den der 86 700. I'm a leader! Nice. Hey. Piseqqaarput, imaluunniit pisiniarnissaat. Qanoq? Tuneqqaassuagut. Maani ilaarisuli, vi har en dag tilbage. Qasseqarpamma imaattoq. Takunnaagunarput. Yeah, I usually just look. Ja, ilumoortumik. Aa, pisiarakka. Apuutilerpoq en, to, tre. Oi! Ambanusu. Pisiniarfik. Sunaana tiguiuk? Piu? Aa, aa. Aana. Qaatooriarlugu. Kissaaq. Taava oqalussinnaavoq toorlugu. Mertatta. Jo. Aa. Ai. Nap. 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 Aa, aa. Ai, på mig. Ai, una. Men du skal passe på med at bruge den. Du skal ikke bruge den hele tiden. Du mister bare batteri på den. Sumiinneq. Are you talking to me, or? Qanoq pigaana? KH apoqa. Aa, okay. Qamittarpua. K, K toorlugu qamittarpoq. K, K. K, K, taqqamani siumuinneq. No, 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 no. Aa, Pexis malinnassuat. So what over here? Taava K, K illit. Ui, talerpiku. Aa, siumuinneq. Oqarumaarpunga akiaqarpat. Aa, talerpimmut. Aa, aa, takanami. Yes. Access. Naluarikassaguit soqassanersoq. Er det allerede branddør over der? Ja, branddør. Oh, shit. Nakkaqqinnaran. K, uningaannaajunga. Nuanna. Kiinukannaarmat matueqqaat. Maniinnaat. Lige ude, der er så ambitiøs og tivsessaq. Der. Tivsi, ingerlatiseriga. Joo. Ajai, valtorsuaq. Napperujusunaana. Takunngit. Taannikka. I see a little red. Aa, ajunna. Shit, shit, shit. Slammerli imaattorlu, listerittorlu. Nakakaatitsisartiinnaat tiiortorpat. Aa, nakkanngilaarlutik, yes, thank you. Mana motortut ila. Rakkappa. Tassa. Taava pasiliannarniarta. Højreklik, tammassagooq højreklik tuinnassuit, ship allaqqavoq home base. Aluaa tammas. Qintoorsuutillu. 272, 300. Hey, nice. Taava eqqaamassavat batterilersornissaa uaniippoq. Yes, that's a corridor. Ja, det var så det. Skal vi tage den næste runde? Ah, vi skal hjem. Vi skal hjem. Ja, okay. Misilinniaruk, træk den her først. Vi skal lige sejle og rejse. Eller, fly først. Flying. Uanga toornanngilakka taakku. Nå, men det gør sut. Start ship. Aallarniassagut. Aa, thank you. Taava tullia una computer misilissuit. Aallaqqalaarlu. Yes, taava mood. Aa, imaattoq. Qimmiutit suna oqaluusereeriarlugu. Describe, bla, bla, bla. Ai. Come on. Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to pilot to the company building. What? Imaattorniaqinna. PL. Chingabella. Bella bang. La la la. La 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 la. La la la. Bye. Qanoq tikkuarpi? La la la. La la la. La la la. Imatut tikkuartugut. Hello. Manna. You are true professionals. Okay, nerisakka aali aggerujoorput. Nukannguara suutam. Oh. Angajuasuuteqarnermik. Assurance-imukarpugut. Scenenissaasi taama. Suu. Aggiliippoq, nerisakka aalaarallu. Qanoq ikkakkoorpit? Imaattoqarataarsinnaavoq, quicksand. Quicksand, taanna taasarpaat. Nå, men pisaqattaarlutik uterniaannassaaq. Ja. Imaattoq ikippaa. Walkie-talkie. Oj. Matuersaat. Parilis. Yo. Alle. Manna soqarneq. Tassa huna akka. Soqu, pikalikanoq, kakenikkama attagu. Yay. Patta, patta. Qiinnarpugut. Qoqquppat taama ukkuni manikun. Teqqinnarniarlunga. Okay, kattajualuartarlu. Soqanngilaa. Asuu. Atorsaat tamaani nassaariga. Aina sualu. Okay, taava. Nami? Sumiippit? Taannguaq. Aajuna. Aana. Hello, boys. Yes. I'm back. Ja, der er godt, ja, uteriøjere, tilbage. Altså, lige ude er det to, tre. Mathias, ned, nå. Så der er nogen nede under. Okay, Vexus, taqqamaniittoqarpoq sisamat, tassami, 2016. KH, isit patsiveruppit. Talerpinnguit siuminut, ala. KH, wanna hold? Aa? Tammarpit? Ukiumoortumik suu. Naamik anillattarpit. Ai. Taqqanillattarpiuk. Siumut. Naamik, uteri. Silamut anillanniarpit? Naa. Aa, okay, taava, saammukaavik siumuinnaq. Akiaqanngilaq. Taava Saamut. Aa, siumuinnaq. Vexus taakani nalaani. Kivissappassuit saaro. Ilaanartaqqamani ana, aa, siumun ai. Seri. Koho. Koho. Suli paariarsinnaagut. Aa? Aa, qassinik paasisarsinnaavit? Suli ataaseq. Ilatsigujuk. Aana. Sutavaan. Aa. Tamakku ulikkaarpit? Suu. Matoorsaarmi ilisinnaavoq. Aamma aanginaamaq. Matoorsaarmi iliarsalerput. Paasinngippakka, sukkatisarnerput. Utimut. Uteritsi. Una sumut? Taava talerpimmut. Aa, qaangit. Talerpik. Alakkarterigaluartoq. Taava saamimmut massakkut. Taava aana. Aana. Aajunaqqinna. Ja, men der er så til unissuara. Assut. Ai. Tanmi. Aa, allakkoqattaaq. Neriarmi. Ja. Aangikkunarput. Suu, silami. Utertikkiartorpugut. Tasaqarpunga. Joo. Paasinngitsoorpakka. Paasinngitsoorpakka. Uumasupalaamik tusaassuk. Tigusassat ataaseq amigaatigiinnarpara. Sorlikkumma ingerlappassuit. Sunaana? Periu. Nuni. Ariannaarsiaqarpattarlutit. Naatingajaqaanga. Ataasinnguaq taakaniippoq ataaseq. Assut. Aamma lead, so. Ataannguatsinni quperlussuaq. Aajuna aamma. Ingerlaannarta, ingerlaannarta. Just go. I'm eating. Oqalunniarnaluunniit pilaassapput. Hey, leaderiuvoq. Allaqqavoq. Kick tamarmik sianertoqalaartoq. Leaderi illit ingerlasariaqassuutit parsissuugut ila. Digital Company-mi ataatsimik amigarpugut. T11. Pingasunngoratta. Ajunngitsuunnassuugut. Naa. Joo. Unaana suna? Apparut. Qanoq oqaraluarneq? Septilerujukkami. Ukukua. Hæ? Ukukua. Umavi. Ping 6 taqqamani aamma sensorerneq sianiissaaq. Matueqqaat imaattussinnaavoq. Witches. Ping 6 toquvoq. Ping 6 toquffigalakkalerpoq. Ilaana. Monitor ikunnarup. Toqungajariippoq. Quicksand-ersuarmik toqungajappoq. Sunaana qorsorpaluttoq? Qorsuk, tigusassat scrap-it. Aa. Tassani tusarti. Aamma toqo. Taamatut. Saaling. Sentry gun la. Sini imaat tuniniassuugut. Taanna marput. Tuniniappallaartut marput taannarsuaq. Taanna, laaniinnassuugut. Ja. Naalaroq oqarneq ajorpoq. Hey! Helicopter leader. Tada. Magic. Magic. Sisua. So, immaqa ataatsimik immaqa, immaqa ataasinnguaq. Qassit 40-nilaarlu. Maja tikkaqiput. Inuunermut tunivakka. Immerigukkunnaarlutik. Taanna imaluunniit nutaana. Arlaat. Oh, 17 bonus, nice. 300. Strong flashlight is a server. Qaa. Walkie-talkie, walkie-talkie marluk. Uanga peqareerpoq. Wolvimi aamma isilinniarippugut. Imaluunniit exclamation raining. Naalagaanerartarput illit. Aperusuugami una? Naamik, naalagaaruttaavoq oqaaseqarneq ajorputit. Isumalluunniit oqaaseqarneq ajorpoq. Taartaqaaq taanna experimentation-ikussuup. Stressiartungaana. Kingullermik marluugatta. Pisiagut tamaasa quicksand-imukaarama. Ajorpallaanngilaq. Scanneruteruna takkuuk. Sunami aamma rød flashlight, ja. Ja. Nå, KH, aana. Ukua monitorimiittut, monitorimiittut ukua. Oh, shit. Yes, marluk. Qaqortoq aappalaartorlu. Aappalaartoq monitor qamittarpoq. Ikittarluni. Taava qaqortoq monitor takusinnaavat massakkut Vexisimi praatariaq. Uanniippoq, ilinniippoq, uanniippoq. Una qorsorpaluttut aappaluttoq. Nå? Qaqortorlu imaattorlu. Okay. Aappalaartoq. Aana, suusut. Nå. Skal vi? Ja. Aap, batteriilersortarpoq. Ja, batteriilersortarpoq. Aana. Batteriilersortarpoq. Vexisini tunuani taanna iserfiit aappalaartoraara immaqa qulaani niaquttak nerisut. Taakku siumoorusuppinngilaq. Vexis. Taava siumoorsinnaavoq tassani. Taakani siumuinnaq soqarpoq. Vexis. Taava KH siumuinnaq. Uunga nautigut tunni, tunni, tunni. Siumuinnaq. Aajuna taassuusissaq. Taavalu ingerlaannaavikkiarlutit talerpimmukaavuit. Aamma ikku. Eqqaarlusi. Siumuinnaq, stop. Taava. Ataasiakkaartaavakkaluarpara. Yes, KH, taava siumuinnavissoq. Talerpimmut qiviaruit. Here we go. KH allamik soqanngilaq. Vexis iseriarlutit talerpimmut soqarpoq. Sunaana? Aasiammioq. Aa. Iseqqinarpoq. Ataaniittoqarpoq Vexis sianigissavat. Scannerinut. Ulaatiguulerpoq siillu. Nå, ataaniittutsinnut naa. Taratatata. Kammannguarpalaartoq imaluunniit. Affarluni. Tamakkeruna. Naamik, kanitsuulaarlugu. Suli soqaara. Uannit. Tamakkeruna. Ajugaam tiusassat. Uanga Vexis timaa imaattoqartulaarlugu. Imaluunniit. Saami. Joo. Bladere siulliuteriarluta. Papparapapa. Lili. Aallartariaannarpasippoq. Tigusaqanngilaq. Tigusassaqanngilaq. Apeq. 5 kroner. Tunissuarput. Oh, we got the big monster outside. Qulartumik ingerlasoq. Altså. Yes, imaallaat misinuserutiginngilat. Toqungasoq ma ingerlaakkaanni minuserutiginerpaat. Tammaqattaasartunga siulleq. Pilersaffissuakkut saamiata tungaanut soqarpoq. Taava siumuinnaq ammarlunneqarpoq. Peereq. Ikkuteqqippiuk? Una pinngilara suli. Sikring pinngilara. Sikringeqarpoq suu. Uatsigo-, tigooraalereerluta kingulliussuarput. Ha, ha, ha. KH, ammukaavuit, uteruit. Taakku. Taava saamimmukaavuit, ikaariarlutit. Saamimmukaannassaatit. Nakkarteqinniarpinga. Naamik, sapinngilara. Imminut upperinngikkuit nakkassuutit. Imminummi upperinngilaq. Soqanngilaq taakku napiksas. KH tassani toqanngilaq taava. Tappamukaavuit. Saami una taanna. Siumuinnaavissoq, siumuinnaavissoq, ataaseq taanna. Siusissoq. Nassutit. Vexus blinker. Siattup. Soqanngilaq taanna aqqutigisoq. KH ingerlaffia aatsaannguaq tuammagassaq marluk. Naluara aamma utsiu monster qussanersoq. Matassam suli takunnginnama. Pisattakkutikkatunaka. Tassami computerikkut ammagassat. Champagne! Akasi. Asiai migassan piseqqip. Soo. Ilaammiullu. Soo. Maqami kiujartuin. Sumippunga? Oh! Sumippunga? Højreklikkiinnassu. Ani. 400. Useqqulleqarpoq, peeqarpusi. Nå. Oh, asorput, Ja, asoqassaq. Ani, yes, asu, okay. Monitorimpu. Akkeeqa? Qulliunngilaq. Ersilluni uteera. Aap, taaksunga. Ai. Aap, taakani siumuinnaq sikringi taakani. Qanittuarsuaq. Sunaana. Tassa sikkerimi peeraangama suli tamaat qamittarami, taava increase imaat levelinngortarpoq, monsterikkujuit angalaalertarluni. Sunaluunniit monster. Ikkukkiartoralla. Taamaammat imaat tupallappakka, unitsipallappakka tiguleruttorpoq. Naa, isiginnaagannaa. Eqqaaniittoq tigusassat tiguinnaq. Imaattuugami. Taanna takuakku sanianiittoq kisimi persariinnaq. Akisoorujussuuvoq. Vel. Kisianni aamma aajuna. Tassa. Hundredeqarpoq. Oj. Maanna. Uanikkallalaaralaassaas pilliinnaavippoq ullumi. Amerlatsinnginnerput pikkunaalaaginnarpoq amerlatsinngippallattugut. Nguujuk, aliikkutaarput. Tassa nuannertorujussuuvoq. Sivisulaamik marluinnaariarluta pingasuinnanngoriarluta. Sisamaaniaraluarpoq kiisa pikkunaatsuulaarpoq. Amerlatsilluni nuannertaraluarpoq. Nuannertaraluarpoq. Naamik uumasuutitsit ajortorujuk. Ukua siuinnassapput. Tuniinnassapput. Pisiniartitsisusi. Kamatsinnammersaassu. Nguujuk, suu, pisiarani immaqa 70-eqarpoq, ilaa? Suli 70-eqarpa? Qassilerlugu pisiariviuk? 99. 99, ja, 70-eqarpoq. Suli akitsorsimanngilaq. Massakkut taanna spilli populæreersuarpoq. TikTokimi takussaaraluarpoq massakkut. At? Hop. Sinippalukkamiluunniit. Naa. Iisusi. Iisusi. Ajoraluaq. Your work keeps the company happy. We are true professionals. 301 suli. Maanna taas. Qanoq oqarpit? Jiisus aamma. Jiisusi. Uppertuunnginnama. Piareerama oqakassallugu. Anersaaq. Inuit anersaavat ammarik. Er vi bare home? Sinisappaluttarami. Hallo. Una tuula. Bill, ataasiaq. Taaraan. Aamma suli. Suli. Akitsertersimaarpalungaarami. Imamittugut una. Aamma namikaneru immaqa. Aja, taasinnguaq. KH-tooqattaaruk. Tasian tooraluaq. Tooqattaarlu. Ti, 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 ti. Aap. Qanoq taama kikkussisinnaava taama? Tamakkallu. Samnikka ikilipiloq kisuku akisorsui. Sipaarinnarlugit. Ai, no. Taamaakkallarlunga. Suu. Nå. Nå, taamaakkallarlunga. Sineertus qujanaq, somebody watching. Assut. Suu, unikkallarput. Ilumullumilu taannarit. Una tikkuarpiuk? Illit. Ilaami, tutsaqaqqissuugut taanneqqileruma. Asukiaq. Maanna naggataajungerlaq. Okay, ajunngilaq. Marlussamik ujarliiginnaarnarpoq. Tassa. Sisamaallutik sissinernerusarami tassa immikkoorlutik inuit marluk. Suliaqartarlutik. Aaraat walkie-talkie-qaraangat nilliarpalussuaq. Gruppi appai eqqississaq appai malersortippalussuaq. Igoqagassi. Ilaami. Ilikkaraluarpakka kisianni ukua ilikkannga. Tulliani ilikkartinniarumaarput. Ajunngilaq. Aap. Takuss. Takuss. Bye bye. Bye bye. Maaqqa qujanarsinnaasut nuppisinnaarlarsimassaasi tamassi. Bye. Maanna tulliani immaqa spilleqqikkumaarpara.